Chwng Kaitorno poito khlai tongnai bororok proti Sunday eba koktisal eba roibaro thangwi chwng Kaitorno suri laio. A salo chwng speaker eba pastor rokni kok khwnao, ba deacon ni chwng kok khwnao, mane kok khwnao mane Bible ni kok bongni khuktwi chwng khwnalai phailaio. Aro kwbangma dagimungrok chwng khwnai phailaio. Je a jaga kunu kunu phuru rogo sajago, sakno hamjaktwi, buino hamjaktwi, kunu kunu jorao, mane achai kwtal wngkha ba, a agini tongmung chamungrokno khibi sidi. Mane agini tongmung chamung mane nwng agio chuwak nwngmani, phegwi tongmani, boitali baitali wngmani, sindal chutta wngmarok, khokmarok khibi sidi, abo hairok ta. Jolimarok, naslemarok, risi wngmarok, bebakno khibi sidi hinwi chwng salaio. Hwnkhe a girja tongphuru hwnkha khe khibi sinai, amtwi hai hairok uansugo. Bebak chwng jephuru girjani nokhorwi phaikha hwnkhe no tei kubuini kok uansuk sio. Hwnkhe aboni bagwi chini bisingo a je tongmungno chwng swlaina hwnkhe Kaitorni kokthaino chwng bwkhao kuplung khe tonnani nangnai. O kokno jotto borokno share khlai di. Hambai.